Vill Leit héieren d'Wuert cop ëmmer erëm an de Medien, mee net jidderee weess genee, wat dat heescht. Cop steet fir Conference of the Parties, d'Klimakonferenz vun de Vereenten Natiounen. Déi éischt gouf 1995 zu Berlin ofgehalen. Zanterhier kommen all Joer e Groussdeel vun de Staaten a Länner aus der ganzer Welt zesummen, fir iwwer déi global Klimapolitik ze schwätzen an ze verhandelen. Déi bekanntste Cop war warscheinlech déi zu Paräis am Joer 2015, bei där sech op dat bekannten 1,5 Grad-Zil gëeenegt gouf. Dat heescht, d'Temperatur soll net méi wéi 1,5 Grad iwwert dem Niveau vu virun der Industrialiséierung klammen. Mee d'Fro ass ëmmer, Wéi setze mir dat ëm? Wéi all Joer ass dat och dëst Joer d'Haaptthema. Vill Länner hunn hir Versprieche ginn, mee elo geet et drëms ze kucken, ze weisen, wéi si dat dann och elo konkret agehalen hunn. Wéi vill erneierbar Energië ginn installéiert, wéi ginn d'CO2-Emissiounen erofgesat a wéi gräifen déi räich Länner den Entwécklungslänner ënnert d'Äerm? Et geet also net just ëm eng grouss international Konferenz, mee ëm Decisiounen, déi eise Planéit an d'Liewen um Planéit, also ons, konkret beaflossen. Fir jiddereen, also och Lëtzebuerg, heescht dat, Mir mussen eis Hausaufgabe maachen, Zäregaser erofsetzen, notamment CO2 a Methan evitéieren an eeben op Solar a Wand ëmbauen a fundamental Energie spueren. All eenzele vun ons kann dozou bäidroen, andeems mir bewosst Energie spueren an déi erneierbar Energië stäerken. Am Endeffekt profitéiere mir jo all dovun. Dat war et fir dëst Thema. Wann s du méi iwwer nohalteg Energie gewuer wëlls ginn. Da verpass eis nächst Videoen net an abonnéier dech!